Di sana. Bapak di sana tuh penyamun. Abang-abang di sini tuh penyanga. Dah kena dah penyamun jual si penyanga. Masalahnya. Menyesal di sini. Kalau di sini tahu, tak ingin di sini nak tengok muka di sana. Kalau di sana tak mau tengok muka di sana boleh balik tidur di sinun. Di sini menyesal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indoriek TV. Masih bersama saya Abang Anton yang paling ganteng ini guys, dan dengan Kak Desi yang cantik jelita. mantap. Oke guys, hari ini kita lanjutkan lagi nonton film-film Piramli ya. Piramli, oke. Piramli lagi. Untuk kita nonton hari ini adalah Tiga Abdul. Tiga Abdul. Ya, Tiga Abdul kayaknya nih cerita, kalau nggak salah ya, cerita tiga beradik. Tiga kakak beradik. Tiga kakak beradik, Tiga kalau nggak salah saudara. sih ya. Ini tahun 1964 juga, dan ini kita yang versi warna juga ya guys ya. Itu kalau hitam putih itu kadang-kadang nggak kelihatan wajahnya tuh, bingung jadi yang mana yang tadi, yang mana yang tadi. Kalau versi warna sudah lumayan lah ya. Walaupun ada banyak yang bilang kalau sen-sen di versi warna tuh banyak yang dipotong gitu. Nggak original. Nggak aslinya. Iya, kalau originalnya di hitam putih. Cuman ya nggak apa-apa lah kan, paling sen-sen yang nggak terlalu, bagian-bagian yang nggak terlalu itu juga ya. Yang penting alurnya kita paham. Iya, yang penting alurnya, ceritanya kita paham ya. Oke lah, langsung aja ya kita lihat ya. Ini bakal jadi 2 part juga guys ya, karena panjang juga ini Tiga Abdul. Yuk kita lihat. Cuy, ada yang baru nih cuy. Apa tuh? Indoriek sekarang sudah resmi kolaborasi dengan Pak Le dan Srio. Hah? Pak Leh? Apaan tuh? Pak Le itu makanan siap saji atau ready to eat. Tapi bukan cuma ready to eat biasa. Pak Le ini punya banyak rasa dan dibuat dengan resep tradisional dan original khas Malaysia loh. Ah, yang bener. Ada nasi minyak basmati with ayam halia, nasi minyak basmati with rendang ayam, nasi putih basmati with kari kambing, nasi putih basmati with daging kicap, dan nasi goreng kampung. Wah, mantul. Ready to eat Pak Le ini cocok banget buat kamu yang suka traveling, camping, atau orang yang males masak kayak kamu. Emang gimana cara masaknya? Gak perlu dimasak, tinggal dipanasin aja. Namanya juga ready to eat, tinggal kasih air, mau air sungai, air hujan, air sumur. Air mata kamu juga boleh. Terus tinggal dimasukin pemanas yang udah include di dalamnya. Tunggu beberapa menit, udah jadi deh. Wih, gampang banget. Iyalah, Pak Le. Gak cuma itu, Pak Le juga ada varian peskari. Ada peskari ayam dan daging, peskari ikan, peskari kambing. Enak nih, aku mau. Cara masaknya juga gampang, tinggal masukin peskarinya dalam periuk, kuali, kompor, tungku, baskom. Baskom. Terus masukin air, terus masukin ayam atau ikan atau kambing. Masukin santan juga kalau kamu mau. Udah deh, siap. Gampang kan? Iya gampang banget itu. Untuk kalian yang ada di Malaysia dan sekitarnya, kalian bisa langsung order di showcase TikTok Indoriek X Rio atau di akun YouTube Indoriek TV. Jangan lupa di follow ya. Oke. Gas, langsung di order. Indoriek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya S. Samsudin Al-Had. Samsudin. Sidang penonton yang dihormati, cerita ini dikhaskan kepada orang-orang yang ada menonton di dalam panggung ini saja. Orang-orang yang tak mau menonton filem ini, hidupnya tak cukup syarat. Tak lama matilah dia. Ya Allah. Kepada ibu-ibu yang ada membawa anak-anak kecil mereka, tolonglah jaga budak-budak tu. Kalau dia mekik belulung-lulung tu, ambilkan puting, sumbatkan mulut dia. Ada lagi satu. Kalau ada orang yang ngisap rokok nampak macam berkepul-kepul asap dia keluar, tolong kurangkan asap dia sedikit. Takut orang kat sebelah tu tak nampak kamu ke Pak Haji ni. Ya zaman dulu ya. Sekarang Masih Pak Haji ada yang ngerokok dalam bioskop gitu. Bioskop zaman dulu. Zaman dulu itu. Kamu nggak tahu ya? Belum. Aku belum udah masuk. tahu, aku mah bioskop zaman aku juga masih ada yang ngerokok. Aku belum masuk bioskop itu.
Bioskop itu sudah nggak ada rokok. Cerita ini ialah cerita dongeng orang tua-tua. Kononnya berlaku di negeri Isketambola, dekat-dekat dengan negeri Isketambatu. Ini Isketambola. Di dalam bandar Isketambola ini banyak mempunyai saudagar-saudagar, hartawan-hartawan, bangsawan-bangsawan, dermawan-dermawan yang makan di pinggan, minum di cawan. Al-Khisah, di dalam banyak hartawan-hartawan yang beribu jutawan, terdapat seorang hartawan yang tinggi pendirian. Hartanya banyak, berkoyan-koyan. Di dalam Isketambola tak ada tandingan. Rumahnya indah, tinggi mengawan, terletak di atas Bukit Cendawan. Siapa terpandang sangatlah hairan, mata terbeliak, tersampuk syaitan. Walaupun hartawan ini hartawan meliana, hiasan rumahnya, Masya Allah, cara lama lah. Dongeng ini. Iya, ternyata. Iya. Lihat, jendelanya yang berukir cantik. Tangganya diperbuat dari kayu jati dengan bertatahkan batu marmer hitam yang diorder dari Hong Kong. Dapur ini digunakan musim dingin. Kursi ini untuk mencari ilham. Jendela ini untuk melepaskan dendam. Dia seorang yang baik hati, juga seorang pelukis. Dan Masya Allah, champion main pedang lah. Nama hartawan ini ialah Ismet Ulam Raja, adik-beradik Ulam Penggaga. Ini Ismet Ulam Raja. Yang ini ialah istrinya, Fatimah Hatim Tai. Tetapi sayang, istrinya Fatimah Hatim Tai telah lama meninggal dunia sebab tertelan putik derian. Ismet Ulam Raja mempunyai 3 orang anak lelaki. Abdul Wahab, anak yang sulung. Abdul Wahab. Abdul Wahid, anak yang tengah. Kenapa Dan harus yang ini? ini Abdul Wahab, anak yang bungsu. Abdul Wahab. Orang nak bercerita, dia pun nak bercerita sibuk aja lah. Diam dah. Dia mau bercerita dia lah, Bang. Ismet Ulam Raja ni, dia mempunyai banyak lombong-lombong, ladang-ladang, factory-factory, rumah-rumah sewa dan stable kuda-kuda lumba. Punya banyak sehingga kan Pak Haji tak Kenapa dia harus dapat nak kayak gini? menceritakannya. Pendek kata, dari pagi membawa ke petang di ofis dia tu, Masya Allah, sibuk ajalah. Kaya betul ini berarti dia. Oh itu Ismet Ali Haji. Halo? Ya, hantar sama kapal escort. Ya, kapal escort. Ya. Halo? Ya, 4 ekor Ismin mau cakap. Besok pagi. Ya. Buset, sibuk betul. Halo? Ya. Nggak ada sekretaris gitu ya? PL Skandar. Iya. Bilang Ismin mau. 25 pasang. Ya. Ya. Hantar Dia pergi semua. store. Untuk apa pegawai-pegawai? Ismin mau. Kasih tahu. Ismin. Ismin. Saya Ismin. Kasih tahu semua. Sekali. Cepat. Besok pukul 10. Mau ready. Saya akan pergi sama-sama nanti. Di kedai. Atau di kapal. Ya. Allah. Allah. Tolong. Keluar. Ya Allah. Udah tua bapaknya, nggak ada yang bantu. Anaknya kan 3. Iya, nggak ada yang bantu anaknya ya. Tua betul. Aduh. Aduh sakit. Oh, sakit jantung dia nih. Nah, Oh, sakit jantung.
itulah satu penyakit yang merungsingkan Ismet Ulam Raja. Ismet Ulam Raja. Penyakitnya itu ialah lemah jantung. Lemah jantung. Heart attack lah kata orang putih. Sekarang mari kita bawa kepada cerita anak-anaknya pula. Okey. Si Abdul Wahab tu sangat sayangkan kepada binatang-binatang, sehingga kan dia sendiri membuka sebuah kedai menjual burung-burung. Oh, kedai burung Abdul Wahab. Juragan burung. Anaknya beda-beda profesinya ya. Iya, Gak kayaknya, ikut iya. bapaknya apa ya? Iya, beda-beda dia nggak Makanya ngikut bapaknya kerja sendirian. sendiri. Iya. Jualan burung kan. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Sila. Apa tuan gembala burung? Gembala. Saya bukan gembala burung. Saya saudagar burung. Saya meniaga jual burung. Burung nuri, burung tiung, burung kenari, burung kakak tua, juga burung screwdriver. Wow. Burung Tak screwdriver. peduli burung apapun tuan, asal burung saja tuan. Bagus. Tolong kasih saya 10 kati. 10 kati? 10 kaki. Saya tidak pernah jual kira kaki. Banyak betul untuk apa burung? Saya bukan mau beli burungnya tuan. Habis saya mau beli tai burung Tai ibu. buat baju. Syekh, ana saudagar burung, bukan saudagar tai. Masya Allah, ana sudah salah kedai lagi lah. Si Abdul Wahab pula sangat gemar kepada seni ukir, hingga dia sendiri pun membuka sebuah kedai. Oh. Abdul Wahab. Tadi itu Wahab ya. Ya, ini yang tengah ini. Nomor 2 nih. Wahib. Kedai ukir. Yang topinya miring itu ya. Emang kayak gitu semua topi-topinya. Tuan Abdul Wahab Ulam Raja. Alunya kue lapis. Selamat datang. Sila dulu. Terima kasih. Madam kue lapis. Ukiran patung rupa saya sudah siap kah belum? Sudah. Sudah 3 hari dah siap. Memang hadiah kue lapis. Apabila saya taruh itu patung di luar, banyak orang yang tertarik. Ada yang tersenyum, ada yang nak beli, ada pula yang pingsan. Hah? Ya. Patung apa itu? Oh, sebab apabila muka yang sudah jadi itu patung, Masya Allah, cantiklah. Oh, Bolehkah saya tengok? Boleh. Maaf, Dek. mana patungnya? Betul. Inilah muka yang cantik tak? Ini rupa saya. Ya, ini muka yang cantik tak? Ya, cantik. Pingsan ya. Kenapa? Ya benar ada yang pingsan ya. Saya sudah cakap, banyak orang yang pingsan. Kurang cantik kain. Itulah je kerja si Abdul Wahab. Lain yang dia ukir tu, lain yang jadi. Iya. Agak kalau suruh ukir muka Pak Haji ni, jangan-jangan dah. Jadi Jadi muka apa? beruang ke apa? Muka beruang Pak Haji. Selisih mereka pelan-pelan. Dan anak dia yang bungsu, si Abdul Wahab tu, Abdul Wahab. sangat gemar pula kepada bunyi-bunyian. Kedai muzik. Oh, kedai musik. Buka kedai musik dia. Geramli nih. Abdul apa tadi? Wahub. Wahab. Wahub. AIU. Yang si AI. Wih, itu mahal itu gitar itu zaman sekarang. Mana gitar yang Yang itu yang itu ada Mustang. Bolehkah saya menolong saudara bertiga? Ini. Tuan, kita 3 orang boleh main muzik. Bolehkah kita bikin satu orkes? Boleh. Saudara main apa? Saya main rhythm gitar. Rhythm kita. Coba. Asik. Bagus. Saudara? Saya main bass kita. Bass kita. Coba. Oke. Bagus. Bagus. Saudara main drum? Saya main drum. Coba.
Jadilah ini kugiran Mas Do. Bagus. Saudara hanya kurang satu gitar lagi, yaitu lead gitar. Ya. Nanti saya tunjuk cara-caranya ya. Baik, Tuan. Nah ini mahal ini sekarang. Mustang ini kayaknya. Iya, aku inget Jamil. Jamil itu. Aduh, ini lagu guys ya. Skip ya guys ya. Ini suara gitar ini. Suara gitar. Itulah saja kerja si Abdul Wahab. Sambil menjual, sambil menyanyi. Iya. Sahabat, pada suatu hari Stres itu di dia. rumah Ismet Ulam Raja membuat satu keramaian nyar. Banyak tetamu-tetamu yang diundang. Oh, ulang tahun 71. Siapa itu? Bapaknya? Bapaknya Mana anaknya? Yang terhormat Saudagar Permaidani Tuan Hasan Mata Kucing dan istri. Tuan Hasan Mata Kucing. Selamat datang Tuan Hasan Mata Kucing. Kenapa dipanggil mata kucing? Wow. Itu anak. Saya menguruskan Nah ini yang Abdul Wahab. Orangnya tadi. Maafkan saya, maafkan saya. Cewek-cewek semua. Bagaimana perniagaan? Jamil, kenapa tokonya nggak masih melekat di? Iya. Mengapa Kak Adinda berpakaian berlainan dengan orang semua? Adinda rasa dia tak salah kalau Adinda pakai satu suit putih. Mana boleh tak salah. Bukankah Anda sudah pesan pakai suit hitam? Hitam kah, kelabu kah, kuning, Anda apa peduli? Adinda punya pasal, Adinda punya uang sendiri. Majlis yang semacam ini pun masih bergaduh lagi. Sudah. Ayah Anda. Iya. Dia lain sendiri. Ya, beda sendiri si Wahab nih. Emang melenceng sendiri kayak setiap tokohnya jadi dia ini ya. Ya nggak sih? Ini kan tokoh utamanya. Saudari-saudari sekalian, sekarang saya nak bagi satu teka-teki. Di atas langit, di bawah bumi, Bumi. apa di tengah-tengahnya? Saudari, Angin. bulan. Bulan. Pasal saudari cantik macam bulan kan? Iya. Jadi ingatkan bulan aja. Tak betul. Saudari, Angin. kenapa pula angin? Kenapa bulan ya angin? Salah. Salah angin. Saudari, Hujan. hujan. Ay mentang-mentang lah musim hujan. Hati ingat hujan aja. Salah tu. Yang betulnya 3 titik. Hah? 3 titik. Saudari-saudari ikut saya buat ya. Nah, Apa maksudnya guys ya? saya bikin begini. Yang tangan 3 titik. Apa sih? Enggak ngerti. Enggak nyambung kamu. Enggak nyambung. Bau di tengah-tengah bumi, di bawah. Di atas langit, di bawah bumi, di tengah-tengahnya 3 titik. Apa 3 titik? Enggak tahu, aku enggak ngerti guys. Enggak ngerti aku guys. Enggak nyambung. kiri kita tepuk ini, tangan kanan gosok ya. Tengok kan? Sampai tukar. Saya juga ada ingat. Tukar. Aku pernah tuh main kayak gitu. Tukar. Iya, mainan anak kecilin. Nah, tukar. Itu mau cepat tuh. Cepat. Ini mau pelan-pelan aku cepat lah gini. Ada. Tukar. Iya, kakak-kakaknya ini semua ya. Ganjen semua. Tukar. Mari kita minum. Cuman dia sendiri, Wahab sendiri yang diam. Siapa nama tuan? Sadik Sigaraga. Sadik Sigaraga. Ya. Sigaraga. Sadik Itu anak apa istrinya ya? Anaknya kan. Sadik Sigaraga. Enggak ada lagi madu 3 Sadik sini. Sigaraga. Sadik Sigaraga. Maaf tuan. Ya.
Tuan tadi telefon, Tuan bilang tak boleh datang. Jadi nama Tuan sudah dipotong. Dipotong? Ya. Apa saya tak boleh masuk? Tak boleh. Tak boleh. Kasih duit. Berapa? 5. Tak cukup. Enggak cukup. Makan suap. Yang berhormat saudagar barang-barang purba Tuan Siddiq Sigaraga dengan anak-anaknya Hamidah, Rafidah, Wih, Khasidah, wih, Jaranda. jaranda. Oh, sahabat hamba yang harif, sahabat hamba. Selamat panjang umur, muara rasti, bertambah banyak kapal di laut. Jemput sama anak-anak. Yang satu si Wahab Ini mana anak nih? tuan, ya ini anak-anak saya. Ya. Sahabat hamba, Ismet Ulang Raja. Mana lagi satu anak tuan hamba? Oh ya. Dia ada di sana. Sila tuan, jemput. Terima kasih tuan. Mau dijodohin mereka ini. Anak-anak Abdul Wahab, saya hendak memperkenalkan yang ini Tuan Siddiq Sigaraga, saudagar barang-barang purba. Ananda kenal Ayanda? Ini kayaknya yang jadi itu Kedai kemarin milik ya. Ananda berhampiran dengan kedai Tuan Siddiq Sigaraga. Apa? Benar, kedai kita berhampiran tetapi belum pernah Bukan ceweknya. Bukan. Bukan beda ya. Bukan beda. bersama. Benar Tuan Siddiq. Dan yang ini anaknya, apa nama tuan? Gasidah. Sudah. Kasih dah. Abdul Wahab. Sopan betul. Ini bukan negeri Jepun bagai Hango. Ini Iskandar. Dapat salam. Bukan negeri Jepun. Ayanda. Oh, di sini dia kalem. Iya. Kita nak bincangkan. Mari kita Enggak pergi kayak sana. Jamil. Aneh aku rasanya ngeliatnya. Sungguh indah malam yang kemai ini. Jelitaku Hamidah Sigaraga. Hamba paling beruntung malam ini. Hamba rasa Tuan hambalah yang paling berseri di dalam majlis ini. Terima kasih Kanda Abdul Wahab. Cil. Aneh betul ya kalau merayu zaman dulu. Puitis banget. Manitku Rafidah Sigaraga. Hamba sangat beruntung malam ini. Hamba rasa Adinda yang paling manis sekali dalam majelis malam ini. Asik. Terima kasih Kanda Abdul Wahid. Manisnya. Cis. Untuk kita berdua, Adinda jangan khawatir. Kanda masih bujang. Nah ini nih. Nah, ini. Enggak ada obrolan. Iso jual mahal kamu. Mungkin dia memang nggak itu sama cewek mungkin. Abdul Wahab dan Abdul Wahid memang tak boleh tengok perempuan. Macam Pak Haji juga. Tetapi Abdul Wahab seorang yang bijaksana. Pun macam Pak Haji juga. Sesudah itu, para hadirin sekalian, sebelum Tuan Ismet meniup lilin di kek ini, marilah kita beramai-ramai nyanyikan satu lagu untuk selamat Tuan Ismet. 1, 2, 3. Allah selamatkan kamu. Kayak gitu itu. Allah selamatkan Itu Lagu ulang tahunnya di Malaysia kayak gitu. Allah selamat. Kita kan selamat ulang tahun. Kalau di sana kayak gitu. Allah selamatkan Ismet Ulang Raja. Allah selamatkan kamu. Itu yang jadi bapak mertua bukan ya? Bukan ya? Dan Tidak, Tuan. Allah. eh. Nah,
Masih hidup tapi kan? Masih tuh disuntik. Pada. Tuan Dokter, kalau Tuan Ismet bangun, kasih dia ini pil. Jangan lupa, tiap-tiap 4 jam, 2 butir. Baik, Tuan Dokter. Mana anaknya lagi? Itu dia. Anaknya. Kenapa kamu bingung, Wahib? Tahu. Wahab dia diam dia, Oh, iya. bijaksana deh ini yang. Tapi anda Bagaimana penyakit orang tua hamba ya Tuan Dokter? Penyakitnya bertambah berat. Tambah berat. Saya pikir ada lebih baik Tuan hamba pujuk Tuan Ismet supaya dia mau pindah ke hospital. Hospital? Sejak dari mula dia tak mau pergi ke hospital. Ya, kalau ayah anda hamba dihantar ke hospital, pekerjaan di ofisnya akan bertambah-tambah lagi. Nggak ada yang mau ngikutin Ya. jejaknya. Iya, jejaknya bapak. Kalau Tuan hamba tak dapat memujuk Tuan Ismet, hamba tak boleh berbuat apa-apa. Telah hamba katakan sih? tadi, penyakitnya Kenapa sih bertambah berat. Wahab itu? Dr. Zain, jangan khawatir. Hamba nanti pujuk dia. Dia yang paling bijak. Sama-sama. Paling benar kayaknya. Paling benar gayanya. Dr. Zain memberi pengakuan penyakit ayanda bertambah berat. Itu ada harapan mati. Oh. Jikalau ayanda mati, segala harta-hartanya terpulang kepada siapa? Pada kekanda lah, kerana kekanda saudara tua. Semua. Habis? Itu tidak adil. Itu namanya diktator. Berebut harta dia. Adinda rasa lebih baik kita bahagikan harta-harta ini secara demokrasi. Bagaimana? Begini, Kanda yang lebih tua, Kanda mesti mengalah. Kanda akan mati dulu, Adinda akan tanam Kanda. Anda jangan ambil 1 sen pun harta Ayanda. Dermakan semuanya pada Adinda bulat-bulat. Itu demokrasi. Demokrasi apa? Demokrasi terpimpin. Itu Terpimpin serakah kepala kota namanya. kau. Kenapa Anda berdua ini ya? Dah jadi gila kan? Ayah anda belum lagi mati. Jangan banyak cerewet. Oh iya, memang jadi bener ya di sini. Tuan, Iya. Tuan besar panggil. Berebut harta anak-anaknya. 2 itu. Belum lagi mati. Ananda datang ayahanda. Ananda datang ayahanda. Ananda datang Ayanda. Anandaku, sudahkah tamu itu semua pulang? Sudah ayahanda. Allah. Allahu Akbar. Kasian betul. Ananda, ayahanda telah merosakkan majlis malam ini. Ayahanda, kalau ayahanda mati, siapakah yang akan mewarisi semua harta? Astaga. Mengapa Kanda terlalu biadab sekali bertanya soal ini di hadapan ayahanda? Iya. Itu bukan soal biadab, Abdulwahab. Kekanda berdua cuma ingin tahu saja. Ih, Kanda jadi- juga memang sama. Kanda berdua memang sama. Sejak dari tadi lagi Kanda berfakat-fakat. Demokrasi terpimpinlah, diktatorlah. Bukan Adinda tak tahu. Sudah, jangan bergaduh. Bapak yang sedang sakit, depan bapaknya nanya Anak anda Farka. bertiga ini tak ubah macam anjing dengan kucing. Dari kecil sampai dewasa, tak berhenti-henti asyik dengan bergaduh saja. Gitulah ya, orang yang terlalu kaya itu juga pasti ada apa? Nggak selamanya bahagia gitu, pasti ada aja gitu. Ada Ini konflik, ada masalah. Iya, ada masalah. Kayak gini nih harta anaknya. Dengar sini. Kalaulah ayahanda mati, harta-harta ini ayahanda akan serahkan kepada Abdul Wahab. Sebab dia yang tua. Abdul Wahab akan membagi-bagikan harta itu kepada Abdul Wahib dan Abdul Wahab. Nanti nggak dibagiin ya? Ayahanda, menurut keterangan Dr. Zain, ayahanda mesti dihantar ke hospital sekarang juga. Hospital? Ayahanda tidak mau.
Adinda bukan tidak tahu yang ayahanda tidak mau pergi ke hospital. Mengapa dipaksa-paksa? Adinda memang suka mencari kebencian. Jikalau ayahanda tidak dikirim ke hospital, ayahanda akan mati. Ya, Kanda berdua memang suka kalau ayahanda mati. Sebab Kanda berdua boleh membolot segala harta-harta. Bukan? Diam! Diam! Kalau anda berdekar, pergi juga. Keluar! Allah! Ayahanda! Ayahanda! Allah! Ngapain juga bapaknya lagi sakit malah bertengkar depan bapaknya. Maaf, Ayah. Abdul Wahid. Ayah. Nggak sempet dia megang itu, megang Wahub. Udah meninggal duluan. Itu siapa di atasnya tuh? Oh, orang itu tadi. Orang yang tadi. Kaget aku. Ayahanda. Nggak sempet dia megang Abdul Wahub. Coba Adinda perhatikan. Nama Kanda berdua saja yang ayahanda sebut. Tapi nama Adinda, ayahanda tak sebut langsung. Itulah tandanya Adinda anak yang durhaka. Sekarang ayahanda sudah mati. Berapa bahagian Adinda? Astaga. Adinda akan dapat lebih daripada Abdul Wahab. Baru nggak nyampe 1 menit sudah ngomongin pembagian harta. Gila ini orang dua ini. 3, 4. Entahlah. Sekarang juga Kakanda akan pergi kira. Wah, langsung dihitung nih. Parah betul. Mayat ayahanda telah selamat dikebumikan. Dari kubur. Udah dikubur ya? Udah. Wahai adindaku, Abdul Wahid dan Abdul Wahab. Kakanda memanggil kamu kemari. Ialah untuk membahagikan segala harta-harta. Mulai bergerak. Segala wang tunai ayahanda yang ada di dalam bank terpulang kepada adinda Abdul Wahid. Berapa banyak uang ayahanda itu? Oh, banyak. 4.500.000 pound sterling. 4 juta? Wah, Adinda setuju. 4.500.000. Segala kebun-kebun, ladang-ladang dan estate-estate, factory-factory dan kelang-kelang, rumah-rumah sewa, dan juga stable lumba kuda terpulang kepada Kakanda. Berapa jumlahnya? Oh, tidak begitu banyak. Cuma 5 juta pound sterling saja. Adinda setuju. Adil, Kanda memang adil. Tak disangka-sangka. Buat adinda Abdul Wahab akan diserahkan rumah yang Cuma dapat indah rumah doang ya. dan permai ini. Itu kenangannya dia. Oh, rumah yang macam museum ini ya. Keputusan Kanda memang adil, memang bijak. Kanda berdua memperolehi 5-6 juta pound sterling tiap-tiap seorang, dan Adinda hanya dapat sebuah rumah yang bakal runtuh lagi 2-3 tahun. Yang bagus. Ini tidak adil. Kalau nak diturutkan, adinda 1 sen pun tak boleh dapat. Sebab Adinda lah yang menyebabkan kematian ayahanda. Nah, Ya, Adinda kan tahu yang ayahanda tidak mau pergi ke hospital. Mengapa Adinda sebutkan pasal hospital? oh, sebut pasal hospital saja, harta semua kena potong ya. Dinda tak sangka yang Kanda berdua mempunyai hati yang sungguh busuk. Baiklah, Kanda boleh ambil semua harta Ayahanda. Adinda tidak mau 1 sen pun. Tapi ingat,
mulai hari ini kita bertiga putus saudara. Abdul Wahab, jikalau Adinda tidak mau tinggal di rumah ini, Kekanda akan berhentikan Khadam. Khadam, kamu boleh tinggal di sini dan buatlah rumah ini seperti rumah kamu sendiri. Insya Allah di satu hari nanti hamba akan pulang dengan membawa kemenangan gelang. Tuan, keputusan yang semacam ini tidak adil, Tuan. Ya, kau cuma seorang khadam saja. Oh. Kenapa bapaknya lebih itu ke mereka berdua ya kayaknya? Ya kan bapaknya ngasih ke Paling tua ya. Perkara yang serupa ini bolehkah Abdul Wahab membawa ke mahkamah? Tidak boleh. Sebab Allahyarham ayahanda kita dulu tidak membuat hitam dan putih. Sian si Abdul Wahab. Iya. Sekarang kita alihkan cerita ini kepada saudagar yang penipu. Bukan macam Pak Haji tu, Pak Haji tak ada tipu ya. Saudagar ini ialah Sadik Segaraga. Oh, yang 3 cewek tadi yang Iya. penipu dia ya. Nipu ternyata. Oh nanti anaknya kawin sama itu kan. Iya. Diambilin semua hartanya kali. Tahu juga ya, kita lihat ya. Iya. Wih, ini Mini Cooper ini ya? Bukan cuy. Mini Cooper zaman dulu itu kayaknya. Ini siapa nih? Wahib. Nah, dia kenapa itu? Masih gada-gada deh. Oh, Tuan penasihat, kesempatan. Bukan. Bukan ya? Sebab apa Tuan Segaraga menjemput saya kemari? Nasihat dia. Begini, perniagaan saya semakin lama semakin merosot. Hutang bertambah. Itulah sebab saya panggil Tuan kemari. Kerana nak meminta buah pikiran apa yang harus saya buat. Oh, itu sangat senang. Senang? Saya ada fikir nak mati. Tuan bilang senang. Dengan apa jalan senang? Bukankah Tuan tahu Allahyarham Ismit Ulam Raja ada meninggalkan banyak harta kepada Abdul Wahab, Abdul Wahid, Abdul Wahab. Kawinkan saja anak Tuan kepada mereka. Kawinkan anak saya? Ini bukan mau beri senang. Saya boleh jadi papa kerana bankrupt. Ini untungnya sangat besar. Untung? Dengan apa jalan saya beruntung? Sebelum mereka kawin, kita mesti buat satu syarat. Dengan apa syarat? Begini. Kan? Hartanya itu. Nanti jadi miskin semua itu kayaknya. Bagus. Memang Tuan orang yang bijak. Kepala otak Tuan nombor 1. Kenapa saya tak fikir dahulu? Saya pulang ke rumah. Saya berpakat dengan anak saya. Kalau perkara ini berhasil, Tuan akan terima 20%. Besok saya akan siapkan kontraknya. Baik. Kawinlah mereka. Sama Wahab kawin juga nggak ya? Nggak tahu. Wahib kawin. Ananda Hamidah, Rafidah. Kamu lihat tuh di kamarnya ada gambar mereka, foto mereka ya. Di depan kamarnya lucu betul. Tidak. Besok kamu pergi ke kedai Abdul Wahab. Kamu pergi ke kedai Abdul Wahib. Dan kamu pergi ke kedai Abdul Wahab. Gunakan kecantikanmu. Dan memikat hati mereka sehingga tertawan. Anak-anak tak mau ayahanda. Sebab anak-anak benci pada Abdul Wahab. Ini adalah perintah dari ayahanda. Tak ada kerja lain kau ni ya. Oh, yang satunya nggak mau. Macam kau tak begini lama pun kau tak boleh juga. Kalau burung tu burung juga. Datang dia. Itu. Burung mana pula yang mesti?
Burung di depan kamu. Silakan masuk, Adinda. Dinda datang, ndak beli burung. Dinda pilih sajalah yang mana satu Dinda kehendaki. Dinda ndak beli burung yang pandai berkata-kata. Jikalau Adinda berkehendakkan burung yang pandai berkata-kata, nanti Kakanda hantarkan semuanya ke sekolah. Dinda hendak beli burung yang pakai tarbus. Burung yang pakai tarbus tak ada di sini. Tetapi orang yang pakai tarbus belum ada yang punya. Itulah yang Dinda hendak beli. Kenapa tak cakap siang-siang? Saya... Jangan pegang, dosa. Kalau nak pegang, mesti masuk meminang. Meminang itu perkara senang. Besok Abdul Wahab datang. Terpikat dia. Cuma gitu doang. Iya, cuman gitu doang sudah kepikat. Aneh Gampang betul. banget ya. Iya. Kanda Abdul Wahid. Oh, Adinda Rafida Segaraga. Sila masuk. Sila, Adinda. Sila. Sila cukup. Ente ambil uang ini, pergi minum kopi. Dan jangan datang sebelum anak panggil. Terima kasih Tuan Abdul Wahid. Kenapa kayak gitu ya? Iya, ini kan ceritanya di Timur Tengah, di Istanbul lah gitu kan. Nama kotanya aja Istanbul lah. Ya. Sudah lama kita tak berjumpa. Kanda Abdul Wahid. Sejak pertemuan kita di malam itu, Adinda sedikit pun tak dapat tidur. Asyik teringatkan Kanda saja. Kanda pun lebih dahsyat, Dinda. Makan tak kenyang, tidur tak basah, mandi tak lena. Tidur tak basah. Pendek kata dalam seminggu dua ini, macam kapal nak masuk dok. Alah, Kanda borak lah. Takkanlah Kanda ingat pada Dinda. Misai pendek tidak percaya, ibarat kuda hampir mati. Kalau Adinda tidak percaya, operetlah dada, X-ray lah hati. Jikalau kaki tersandung batu, jatuh selalu tersembam ke tanah. Orang lelaki memang begitu. Sumpahnya selalu, tunai tak pernah. Kaki bukan sebarang kaki. Kaki diorder dari Egypt. Balas-balasan lelaki pantun. Bukan sebarang lelaki. Nah, ini lelaki Abdul Wahid. Jikalau merpati sudah terpikat, asik. Jangan terlepas ikatan benang. Cakep. Jikalau hati sudah terikat, lekaslah lekas masuk meminang. Kalau zaman aku SD juga kayak gitu loh dulu. Surat-suratan pakai pantun. Kamu ya termasuk. Iya. Salah satunya. Nah, ini kayaknya nggak tergoda. Iya, ini kayaknya benar ini ya. Mana Abdul Wahid itu ya? Oi, di sana. Di sana. Amboi cantiknya bahasa. Apa di sana mau? Di sini nak beli kedai ni dengan di sana sekali. Buset. Berapa di sana nak jual? Oh, Perli lah. Sudahlah pergi balik. Di sini tak mau balik. Oh. Apa? Bapak di sana hantar di sana kemari suruh memikat di sini ya? Ya. Memang bapak di sini suruh di sini memikat di sana. Tapi di sini tak ingin dengan muka di sana tu. Di sana di sini dia pakai lawang dah. Apa? Di sana pergi di sana banyak cantik. Kalau macam muka di sana tu, di sini sanggup jadi bujang lapuk. Di sini pun tak ingin dengar di sana. Eleh, muka macam di sana tu, sekali di sini ketik 10 yang datang tahu. 10 yang datang tahu. Kalau 10 tua-tua berjanggut nak mampus buat apa tahu.
Betul mahu. Halo Sabrina, kekasih lama. Silakan, silakan. Woi, datang itu. Sudah lama kita berjumpa ya. Cantik-cantik. Sabrina, saya ada rekod baru untuk Sabrina. Lagu apa? Lagunya Perempuan Gila Anak Saudagar Penipu. Macam Bagus lagunya. Kita tak ada jual, kedai ini aja. Perempuan gila anak saudagar penipu. Nggak berhasil dia. Berhasil. Nah, ini datang sama Minang ini dua-duanya. Tuan Sadik, Saya? tabahkan hati, teguhkan semangat, cakap biar tegas, jangan takut, oke? Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sila duduk. Sila duduk. Mana dia anak Anda Abdul Wahab? Abdul Wahab sudah putus pertalian saudaranya dengan kami. Oh. Dia sudah jatuh miskin. Hartanya habis semua dijoli. Apa itu? Jangan takut. Ini harimau Cina. Oh, harimau. Apa hajat Anda kemari? Begini Tuan Hamba, kami berdua telah tertarik kepada Oh iya, Tuan Pak Hamba, harimau. Hamidah dan Harimau. Kalau boleh, kami berdua ingin memperistrikan anak Tuan Hamba. Boleh. Apa salah? Tetapi dengan satu syarat. Syarat apa? Begini syaratnya. Tuan hamba boleh kahwin dengan anak hamba. Tetapi Tuan hamba tidak boleh marah. Kalau Tuan hamba marah, Tuan hamba berdua akan dijual. Dan harta benda Tuan hamba rampas. Oh, Setuju? itu syaratnya. Nanti Tapi mereka kalau bikin marah iya, terus nanti ya. dibikin marah terus Pak Hamam ini. tak tempoh 5 menit. Baik, silakan. Kalau marah, diambil semua hartanya. Tanya. Syarat ini berat, Kanda. Ya berat lah. Kalau kita marah, kita akan dijual dan harta kita semuanya dirampas. Jadi kismin kali ya. Jadi, Kanda. Dinda jangan jadi bodoh. Kita mana boleh marah. Sebab Hamidah dan Rafidah cintakan kita berdua. Jangan takut, kita tak boleh dijual. Kalau begini boleh, Kanda. Sesudah kita kahwin 10 hari, kita bawa istri kita pindah ke lain tempat. Kalau kita marah pun dia tak tahu, Kanda. Ya, itu betul. Habis apa macam? Jadi, mari. Bodoh juga ini dua-duanya. Hamba setuju. Bagus. Kepegang lagi dia. Kalau sudah setuju, turunkan tanda tangan di perjanjian ini. Semua hartanya dikasihkan kalau aku nggak mau lah. Sekarang saya. Udah marah, sudah tahu pasti marah nanti. Iya kan? Kawin tuh langsung dua-duanya. Selesailah upacara perkawinan kedua-dua lembu itu. Lembu. Mereka tuh tak sadar yang mereka tuh akan kena tipu. Bodoh betul lah. Iya, bodoh betul. Ada besok malamnya, sebelum lembu-lembu itu balik dari kerja, Lembu-lembu. si Sadik Segaraga pun sudah membuat satu rancangan. Sudah bikin rancangan, dia bikin marah itu pasti. Anak-anakku Hamidah dan Rafidah, jangan lupa apa yang ayahanda pesan. Tahu? Ayahanda, Mereka pulang, Tuan. Hamidah, sambut suamimu dengan sopan dan santun dan dengan kasih mesra. ayahanda. Selamat pulang, Tuan. Terima kasih. Oh, dia pulang ke rumahnya berarti ya? Iya. Ke rumahnya cewek. Ya? Hidangan sudah siap, Tuan. Dia bilang 10 hari dia bawa ke tempat lain Oh, biar iya. nggak tahu kalau marah. Selamat pulang, Anda. Terima kasih, Ayahanda. Sila duduk. Kayak mau meeting. Formal Silakan betul. Adinda bersama-sama. Tak boleh, Kanda.
Dalam rumah ni ada undang-undang. Kalau suami makan, isteri mesti menjadi pelayan. Ini undang-undang bagus. Macam dalam syurga. Suami makan, isteri sebagai bidadari. Silakan Ayahanda. Ayahanda tak boleh duduk. Kalau menantu makan, Ayahanda mesti jadi hakim. Hakim, ini sudah macam dalam kot. Pun dalam kot lah, perut dah lapar. Mari kita makan. Tak boleh makan. Sebelum makan, ambil bau dahulu. Ambil bau. Cium dulu. Cium baunya dulu. Masya Allah. Lazat. Lazat? Ya. Lazat? Sudah, nggak boleh makan. Udah. Apa artinya ini? Ini undang-undang. Ini undang-undang nak kasih mampus. Kan ada ngamaran, kita jual. Nampaknya marah. Tidak, cuma anak tempurau saja. Nggak dimakan. Tuan Sadik, saya garanti ini malam mereka mesti kena jual 20%. 20% tuh bagiannya ya. Itu tadi yang sama Wahab itu nggak jadi tuh ya? Ya, yang sama Wahab nggak jadi. Dia mau ngomong ke Wahab kali ya? Mungkin. Iya, yang sama Wahab. Iya, yang sama Wahab, tapi kayaknya mau bukan. Oh iya ya, ke tempat Wahab dia. Jadi Wahab dia tidur di kedainya ini dia. Nggak punya rumah, nggak punya apa. Oh, anak Tuan Sadik Segaraga. Dulu di sana katakan, sekali di sana ketek, 10 lelaki datang. Kenapa di sana datang sini dah tak ada lelaki lain? Di sana di sini. Di sana. Di sini datang dekat sini. Bukannya di sini tergila-gila dekat di sana. Di sini datang dekat sini. Pasal di sini nak kasih tahu yang abang-abang di sana tu nak kena jual. Kena jual? Kena jual? Padan dengan muka dia biar dia mampus. Iya, sakit hati lah dia. Gembira. Di sana. Bapak di sana tu penyamun. Abang-abang di sini tu penyangga. Dah kena dah penyamun jual si penyangga. Masalahnya. Menyesal di sini. Kalau di sini tahu, tak ingin di sini nak tengok muka di sana. Kalau di sana tak mau tengok muka di sana boleh balik tidur di sinun. Di sinun. Di sini menyesal. Ini panggil berlin ini. Iya. Abdul Wahid. Padan dengan muka kau berdua. Hilang aja kekayaan bapaknya yang sudah disimpan bertahun-tahun. Pindah tangan dia. Apa macam kita ni, Kanda? Kanda lapar tak? Ini juga Lapar. beli air di luar, kenapa ya? Tengoklah, Jim. Apa yang dia buat tunggu kat tangga tu? Jangan-jangan dia takut kita dimasuk ke dapur dulu makan, tak? Entahlah, dia nak keluar. Marilah kita naik tidur. Nggak boleh terus tidur. Iya, nanti nggak boleh tidur. 5 menit lagi ya. 60 menit kita stop ya guys ya. Part 1 mana mau guys. pergi, ha? No No entry, entry, nggak kan? boleh masuk. Apa maknanya ini semua? Hamba mendapat perintah. Tuan hamba kedua tidak dibenarkan masuk tidur ke dalam bilik. Lah, Adakah perbuatan kamu ini semua supaya kami boleh marah dan kamu boleh menjual? Sabar. Ini adalah satu undang-undang. Undang-undang siapa? Undang-undang Tuan Sadik Segaraga. Sadik Segaraga? Ini boleh mendatangkan marah. Sabarkan, sabar.
Sudah pasti Benar dijual. kan Abdul Wahab dan Abdul Wahid? dibaca dulu Dalam ya? rumah ni ada undang-undang. Barang sesiapa bernikah dengan adinda berdua tidak dibenarkan tidur di dalam bilik. Kalau tak boleh tidur dalam bilik, kami nak tidur di mana? Iya. Tidur di kandang kuda. Hai. Kandang kuda? Berapa lama? 1 bulan? 1 tahun? Untuk selamanya, Kanda. Dengar sini. Udah kawin. Mana kerja? Kami ini jual. marah. Kalau kami Kepotong. Potong itu tadi. apa bising-bising ni, ha? Ayahanda, undang-undang yang ayahanda bikin ini tak patut sama sekali, tau? Jadi anak anda berdua marahlah. Jangan katakan anak anda berdua. Sesiapa pun dalam dunia ini mesti marah. Marah ya? Ya, memang kami marah. Tuan kutuk, tak sadar diri, nggak mampu. Jadi marah, ha? Oleh kerana anak anda marah, anak anda akan dijual dan harta benda semua dirampas. Tuan penasihat. Gampang betul. 20%. Wih, dijual. Dijual jadi budak. Jadi hamba. Dulu masih ada Ini. Iya, dua ini. Tuan penasihat. Gitu dulu Sekarang masih ada Dato' kayak Domi gitu saya ya. beri Iya. 20%. Terima kasih Tuan. Sama-sama. Ini cerita zaman dulu-dulu ini. Masih ada jual perbudakan. Nah, Si Wahub. iya. Nah, nih. Ini untuk part keduanya ya guys ya, sampai sini ya guys ya, sampai dia dijual ya guys. Indo React. Nah, ini ceritanya agak itu dikit ya, serius ya. Agak serius. Mungkin ini karena dongeng itu loh. Iya. Ini banyak ini hikmahnya ini kayaknya nanti di ujung-ujungnya banyak pelajaran yang bisa diambil ini kayaknya film ini. Ya. Yaudah, besok kita lanjutkan lagi yuk ke part 2-nya ya guys ya. Jadi untuk kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu channel Indo React TV. Jangan lupa di like, di share juga video ini ke teman-teman kalian. Dan mohon maaf kalau kami berdua ada salah-salah kata. Jadi akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.